Khai le tuni i gen nop le i kep nop le i kitheihsak nopna cinah tawmkhat a kigen nuam hi ing ei. Leitungah cininah ei Zomite sung phadiak a pen Pasian thu cinah kizolna le kikhem nopna tam phadiak in mate. Inah kei bang pen 2025 kha 9 kha bei November kha kipat lamah cini USA kitung inah ka tun masakna Iowa, Iowa paninah Michigan piang, Michigan paninah Chicago piang mate. Malaysia lam le Kawlgam lamte tam gen dah ni inah USA ka tun zawh hong kizol nuam, hong kikhem nuam den. A masa bang nopna dahna ah na pawlpi uh om kei, lungleng khuangai nuteh ci ahi zong na pawlpi uh om lo, ko kiang kikhawm leu cin nuamsa mahmah ding cihte pawl ahi zong kizol kikhem nopna na tuak peuhmah kaih cianga matawh. Hinah hih thute Jesu thu, Khristian thu ka up vet lohna thu ang gen nuam hi ngei maw? A zenzen a ong zol nuam, ong khem nuam a ong om na om lai uh ahih leh hih ong khak lianlian nuam kaih cianga YouTube a koih ding, kem khit phet ding mate. Jesu thu pen a thei lo ding khawng ong kisa mate. Jesu thu pen Pasian thu hi peuhmah lo hi cih a masa zong gen nuam i ngei. Jesu thu pen a thei lo ding ong kisan kei 2017, 16 pan tu ciang dong mah pen online khawng pana zong, Jesu thu umte na lai hong khah ziahziah den lelin mate ken ka up lohnate cini, bangci ding hi a kei i muhnate ken na ciamteh lele maw, a uphuai lo tampi tak mu kai ve. Hinah tuate a banin sut nawn dah nin, gen nawn dah ninah. Bang hanga hih thu hong gen nuam ka hiam ka cih takteh pawlkhat tenah Pasian thu thei lo hong sa cini. A tamzaw Khristian hi pah ahi ve. Khristian tenah amau Jesu thu pen Pasian thu cina la uh ahih manin, Pasian thu thei kei uh teh hong ci vial nong uh e maw, i nuih bangzai. Pasian thu na theih nop uh leh Laipian Pasian thu hong kan leu cin tua pen Pasian thu hi. Khristian sungah nong zol uh a nong khem uh ahih leh pen Jesu thu hi cinah ciamteh un. Jesu thu pen Pasian thu hi lo hi ci pen kitelsak nuam hi a ngei. Iowa a ka om lai uh a zong tua dana pawlpi vai tawh zong ong kizol mate. ZCF ci ahi a, Zomi Crusade a bang ahi ei, khat kipawlna, Zomi Kriste Khristian sungah kipawlna ci khat ahi lo. Tua teng bangah ka kipawl loh tak cianga lawmte ban lamdang ong sa mahmah in, mihai banga ang ko hi ziau, tuate hi cih ziau ni. En bel a Jesu thu te deih vet lo hi ziau lel ih cianga Pasian thu hi peuhmah lo ei cia mata. Mi gina lote laka kipawl dah ni a ci ziau lele kei a pen. Mexican tung phei leuleu, Mexican tak cianga zong bai-a, pastor khat mah in zong hong zol e maw. Pastor khat ahi zong, kim le pam ahi zong maw, pastor pa i kammal khat bang gen le hang, na tate ui pilhuai, pil theih mel si, mel hoih si, pahtak huai theih si kiukeu aw. Sunday school khawng kahsak leu cin a lai Pasian thu thei ding, tua ci ding zong nopsa ding, a lawm a gual teng tawh nuam hong sa ding inah, Khristian sungah Pasian thu sungah nuam hong sa ding cih khang tawh hong kizol in ah, kei ken bang a na dong ka hiam cih leh, aw, Sunday school i kah sese lo hang zong Pasian thupha tawh tua nong muh dan uh a Pasian in ah, hong it in hong kem in ah, hoih kiukeu in na pahtat hoih kiukeu hi ung ei, ken na cihsan ziau e maw. Cih dan tua tak ciang a hih Chicago lam tung phei leuleu in ah tua dan mah a. Nupi khat bang vet deuh e maw, nupi khat bang vet deuh in ah, Pa Mang, a lai, hih lai-a tua Pa Hang i cihte na thei na, Pa Hangte pen zong amau Laipian pan hi in ah ko pawl hong suak in ah maw. Amau nuamsa lua, Sunday school khawng kah in ah maw, pawlpi sung bang a nuamsa lua hi mai, Pa Hangte bang maw, amau a zi bang in ah, a Laipian sungah ka om lai ci-in, tua ci-in ah, a hiah Jesu sungah ka om ciang tua ci, cih khawng a hong gen kankan in ah mate. Kei bang ka nuihna za lel e, ken Pa Hangte i tapidaw suah zia khawng ken na tel e maw. Thei lel ka hih ciang a maw, kei ka nuihna za lel e, ai na. Tua tak ciang a khatvei leuleu, Pa Mang, na tate, na nungak teng ka pawl uah hong kikhawmsak in, hong ci kai a maw, nuamsa lo ding hi. A lawm a gual in tu no pawl sungah khangno om lo, nuam, a nop lasak nang om lo cih khawng a mate hong ci e maw. Tua hi dan khawng ka zakzak teh Jesu thu ka up lohna thu pen a hong gen nuam peuhmah ka hi ve maw. A dang tampi gen dah ni. A masa in ah ka neu lai in ah, ka neu lai ci ni, tangval no ta e maw. Ka khua uah tapidaw pawipi khat hong tung in ah, tua hun a a pastor-te uh thugen pen tu dong ka bilkha mang lo e maw tawh. AD kum 2000 ciang leitung bei ding hi a cih pen tu dong bei lo ahih manin a um thei lo. Tua pen pastor-te, Jesu thu um mite kammal ahi ve. Ai na, tua thu khat hi ei. A uphuai vet lo. Tua thu khat. Tua takteh Mikang biakna ei khamtung Zogam lam hong lut bang pen 1891 maw, 90 maw khat a Sihzang Thuklai khua tung ahi ve. Khristian biakna maw, RC maw, tapidaw maw, bel thei khang in ah ka upmawh in tapidaw hi ding ahi ve. Topa Khup te pawl cih ciang maw, Phukuh te pawl ahih ciang maw, tapidawte hi ding ahi ve maw. Tuate hong khang ci ni. Tua tak ciang a tua Laipianpa ka khua uah a om laitak, Lailui khua a om laitak, tua teng mah zong tua Phukuhte, na Topa Khupte uh hong, na Topa Khupte uh hong pai hi ding hi ven. Laipianpa kiangah na zol, dangka 80 ne in om lecin ci-in na zol. Mataw, thu tampi a gen laitak un, thu tampi a hong gen laitak un amaute lususu in kimengcip hi. Hi mawk le lai ve maw, Pasian deihpih ahi het lohna cihte pawl a uphuai lo. Tua tak ciangin ah Sihzang kual ah Khristian a suak nuam peuh in Laipian Pasian thuzui, Laipianpa pan kipan siampi, laisang cihte pawl khawng kiangah Khristian a suak nuam peuh in ah, a inn uh siansuahsak masa, dawi hawlkhiatsak masa in ah tua pana Khristian biakna lut hi cih zong tangthu a kigen ngei ahi ve maw, cihte pawl. Tua tak ciang Jesu pen a khat a nih vei nang kum ding, a thum veina, a sagih vei nang kum ding cih banga kigengen e, mataw, cih bang dan. Tua banga a kum ding, hong pai ding cih khawng a kigengen cianga tu nung deuh a bang ahi a, a thuthang khat, pastor khat i gen. Tun pen leitungah gal le sa a lauhuai, tua sangah a lauhuai zaw bang ahi ta a gen khat, mate, Jesu hong pai ding tua dan a cih pen amau teng mah hong ki, Amau Khristian teng mah i hong kinialsuk pah lel e maw. Jesu hong pai ding kuaman la thei kei, cikmah hun a lang pai kente cih bang a kinial lel uh e maw. Mah le mau hi lel e maw. A uphuai loh thu dan i theih nop le ka cih nopna hi. Tua tak ciang a, bei a, Lailui khua ah Tapa Han ci-in ah, Tapidaw ten singlamteh khat ka khuanuai lam uh ah maw, Tapa Han ci-in ah tua tengah singlamtehpi khat kiphut e. Tua pen Tapa Han ci-in ah pawlkhat ten ah Topa Jesu kivuina ci ei maw. Jesu pen Mikang gam pan, mivom gam pan ci mai ni, mivom gam, Mikang gam pan Zogam leitang tungah Lailui gamah hong kivui tektek het lo ding, a luang hong kipua tektek het lo ding ci khat zong a telhuai mahmah thu hi maw. Ina tua singlamteh a kiphuh bang pen, bei a, Jesu in ah kha nei lo in ah, Jesu pen a taksa tawh van ka hi. Mate, van ka hi. Tua ahih cianga Jesu kha pen Lailui khua kivui hi. Hi mawk ai. Leitung mitmuhna tawh hi ci leng kidemna tawh kibang maw. Tua dan ahih cianga, tua Lailui gama Tapa Han a ci uh pen Pasian Tapa, Topa Jesu Han, Jesu kivuina hi a kici a, a um mahmah ka khuapihte bang uh a om lai e. Up cih taka um uh e. A hih theih loh ding zia mate. A kha pen Lailui khua kivui het lo ding. A taksa zong Lailui khua kivui het lo ding cia. Uphuai vet lo hi, mun khat peuh ah tua in ah. Tua ci ci peuh ah a i thei ngiat lo a pi khat. Ka gen zong a thadah hi mai, ka nuih za lel ci khat gen ni. Tua tak ciangin ah kei i muhna tungah AD 390, AD 390 masiah a Khristiante in ah tua a zat uh Holy Bible, Lai Siangtho bu cih nei nai lo. AD 390 ciang in ah, Jesu thu a piang teng ci ni. A kaih khopkhop uh ciangin ah, Jesu thu genna ci ni, Jesu thu teng ci ni, hi maw hi lo maw zong bel thei sam khangin maw. Jesu thu pen bu tampi tak AD 390 ciangin ah Jesu thu teng khempeuh kaikhawm kaituah in ah, bu 27 telkhia hi ci. Jesu thu pen a Holy Bible danin, a Lai Siangtho bu danin tuat leng bu nam tampi tak hi kha zo um kai ve maw. Bu 27 telkhia ci ahih cianga mate. Tua ahih cianga, ka cihnopna ah Jesu AD 390 masiah a laibu, a Lai Siangtho bu a nei nai lo. Himah taleh a lai a kikem maw, a thu a kikem maw thei lo. AD 390 ciangin ah kikhopnapi khatah, meetingpi khatah bu 27 telkhia. Bu 27 telkhia i leh tua Holy Bible uh bu khat ci leng, a bu sawm dang teng e cih khat zong om tam cih khat maw. Kaituah in a bu khat a koih maw cih mate, cihte pawl. Tampi tak bu 27 telkhia ci leng bel Jesu in bel tangthu tampi tak nei ding ahi ve maw, ka upmawh in. Amah bang pen Jesu pen kum 33 bek leitungah a nungta hi mawk ahih cianga, ken bang bel tulai kei i lungsim puakzia tawh, kei mimal i muhna tawh tuat ding leng bu khat zong bel bawl zo in um khol lo kai ve. Tulai khangno khangthakten kum 33 ciangciangin thu a kan mahmah hang bu khat zong ngah nai lo mai ding a um kai cianga maw. Topa Jesu i cih bang pen amah galtai zel ahih cianga mate taisuk taito zel inah a inn uah zong a om khinkhian thei lo khat hi inah bu 27 telkhia ci leng bu tampi tak hi kha lai ding ahi ve maw, bu zakim bang hi ding ahi ve maw, a deih teng uah tel hi lai ding ahih cianga mate. Cih khat gen ni, a huai lohna thu tampi gen dah ni, sau ve lel tak mate. Hi inah tua khit takteh hun khat lai-a tua bei-a Judah lam mate, Muslim lam i ci diak ken a gam minte a khua minte tel bialbual lo thei mel kei mawk keng inah galpi do uh ahi ve maw. Hih a kidona uh ah bang hiam cileh, Muslim lamte, Muslimte hong khangto lua leh leitung pen Muslim gam suak zo ding hi cih tawh inah Khristiante inah bei-a kipawlkhawm inah England te tawh, Italy te tawh, Germany te tawh, Piantit te tawh tua Muslim te va do ci ni. Judah te maw ken thei keng, Judah lamte maw, Muslim lamte, Muslim te hong khangto leh leitung bup Muslim gam suak ding ahih teh cih tawh khalau uh inah England, Italy, Germany, Piantit te pen inah na do uh maw. Li vei vilvel na do uh, a topa a phungzi a lian pente uh. Tua i ci ngaihsut pak leh a khupte pawl uh e, bei-a, bang ci ding ia, a siadaw pipi teng uh makai inah tun zo taktak ding hi hang, la zo ding hi hang ci inah li vei vilvel kuan inah zo vet lo inah nungkik uh cihte pawl mate. Tua ahih cianga hih bang khawng i muh tak ciang Khristian te pen mi do, Pasian thu tawh thudo hi lo inah, leitung mihingte i lungsim tawh Pasian thu hi cia, Jesu thu pen Pasian thu hi cia a lak mah bang uh a, Pasian in zo ding hi ci hi ci-in amau teng ki-uitui inah England tawh, Italy tawh, Germany tawh, Piantit tawh amau teng Pasian in ci hi ci-in a va do in ek le la mate. ZRA te ek teh lian tai ci dan a, ek teh liang a leh tai kik bang dan uh ei vua zo vet lo. Tua ahih cianga hih bang dan a, a pawlpi zui a, a pawlpi upna tawh kizui a galdo, mihing do cih pen Pasian zia ahih lohna tampi tak hong kilangsuk pah maw. Tua khat ci ni. Tua tak ciang Pasian, Pasian, Jesu in Pasian ahi hi ci kankan, tu dong ma tampi takin ci lai mawk na hih ciang uh a, Jesu pen Pasian ahih lohna telcih taka kitel mahmah napin Jesu in Pasian ahi, Jesu in ei hong gum hi, Jesu in ei hong tan hi. Gupkhiatna, hotkhiatna, tatkhiatna Jesu hi ci tantan mah ta. Jesu pen a khan lai-in ah a sep theih bangmah om lo hi cih zong kitel mate. Jesu in bangmah sem lo, galdo ding cih khawng le miphin ding cih khawng a mi mat mi hen ding lau a suktai a totai khat hi lel hi. Jesu in koima lakah hong honkhia man lo, hong gumkhia man peuhmah ding hi lo hi cih dan khat maw. A yang a umte in ah a kithahna sisan tawh Jesu sisan in ei hong tankhia hi ci-in ah a hoih lamin la bilbel vet bilbel in ah a sia pen zong a hoih lamah a la Zomite bek ahi lo, leitung mite hi lel maw, tampi tak a sia pen zong a hoih lamah la. Gentehna USA ah nu le nu kiteng, pa le pa kiteng, hoih a sa vet lo mi tampi om, a hiang hoih a sa mahmah mi tampi om cih dan hi ziau e. Tua bang dan hi lel in maw ta, a umten um hi lel cih dan hi na. A umten um hithiat un la hong zolzol dah leu cin kei a dinga a manna bangmah om vet lo cihna hi. Sisan tawh tatkhiatna i cih lian tak leuleu tak cianga tangla i pu i paten tuni dong mahmah a i gam sungah bumtawi aitawite, bum thei ai theite in ah a lungkim lohna khat peuh hih leh, sasi tak kul hi, kang gawh kul hi, ahih kei leh ui mungdeng gawh kul hi, ahih kei leh vokno dawng khat dih kul hi cih bang dana sasi tak mate. Sa tawh tatkhiatna a deih dawi vangliatna, Sisan tawh tatkhiatna a deih dawi vangliatna. Jesu in a sisan tawh hong tan ahih leh kua kiang hong tan hiam cih leh dawite tung hong tan hi mawk ahi ve. Sisan luangsakin sisan tawh tan hi mawk ahi ciang maw. Pasian pen kisam vet lo, sisan tawh tatkhiat kul vet lo. Mate, Pasian thu hi leh pen sisante, voksate, aksate, bangte kisam peuhmah lo, sum le paite kisam peuhmah lo. Ko Laipian thuzuihna bang hi leh Pasian in ah lungsim takpi ka deih hi ci hi ziau. Neih le lam le pil le cim le cihte hong kal hi peuhmah lo. Aktui aktak sasin salung hong kal hi peuhmah lo. Mate, a telhuai mahmah hi ziau ve. Jesu in a sisan tawh hong tan hi. Jesu in a sisan tawh Pasian kiangah hong tan lo, dawi kungpu kiang, lungzai kiangah hong tan hi ve. A telhuai zia khat mate. Tua khat gen ni. Tua tak ciangin ah Mikangten Khristian a piancil khawng amau Pasian phaya cih zong a thei lo uh hi ziau. Amau i vangliante in, amau i vanglian minte in ah, bai a, Yahweh cihte khawng mate, Yoh cihte pawl, Yoh Aim cihte pawl khawng a i dia. Elohim cihte pawl, El Shaddai cihte pawl, Yahweh cihte pawl, Jehovah cihte pawl, Adonai cihte pawl, amau i Khristiante vanglian min ahi ve. Maw. Tu lamlam ciang Mikangte na bang ei a God cih cianga ei pau a Pasian cihna God a na zang un. Khristiante i omcil piancil in ah amau i te i vanglian min lawhna pen mate, tua ka sim teng mate, Yahweh cihte pawl khawng, Jehovah, El Shaddai cihte pawl khawng mate, Elohim cihte pawl, Adonai cihte pawl khawng na hi pian se hi ve. Tu lamlam cianga Tonu Maria cihte khawng ahi zong, tu lamlam cianga a Khristiante sungah bai a vantung mi siangtho zong tam lua e. En pak leng RC te sungah mi siangtho min tampi tak om mate, mi siangtho cinah, bai a, a Peter ahi zong, a Jakob ahi zong mate, a Paul ahi zong cihte khawng, a Peter ahi zong cihte pawl khawng tampi tak, mi siangtho minte sung pana zong a min neisak zaw deuh tampi tak om lai e. Tua teng i tangthu teng le amau i phuahtawm cin i tangthu teng khawng zong a Lai Siangtho a guang cin i tuate khawng bang pen amau a dinga a vanglian hi ziau inah. Hihte pawl khawng bang pen bangci ding hi a, kei i muhna bang hi le bel, Pasian in tua zahta hong sawl henan lo ding, zang henan lo ding a ka thuat hi mai ahi ve maw. A thu a i ci ngaihsut leng leitung mi khempeuh tun a Khristian um khempeuh Pasian in a zang cih hi mai dan hi ziau ei. Mate, a bangci dia, a upa makai a dawldawl tampi tak om ahih cianga mate, a paunak cih khawng a Luka bang hilhkikna cihte pawl ahi zong mate, Lai Siangtho bu lui, Lai Siangtho bu thak cihte pawl mate tampi tak, tuate pawl bang pen hepkhiat guankik cihte pawl dena i sim ahi. AD 390 a a tenkhiat uh Lai Siangtho pen bu 27 hong hi mawk ahi ve. A taktaka bu bangzah ahi tam? A tenkhiat bekbek uh ahi ve maw, bu 27. A tenkhiat lo bu bangzah um ahi tam ci khat mah tam. Ci hi na. Mikangte bang ei Khamtung Zogam leitang tung hong tun tak cianga Laipianpa tungah na zol i Pasian thu gawm ni in, i pawlpi gawm ni in, nang in dangka 80 ne in om lecin cia na zol ngiat uh. Tuni donga kithei amah Laipianpan lai na thei khin ta lel ahih cianga maw, tua amah na ciamteh thei khin ta lel e maw. Nidang lai-a lai thei lon kigen ziaute, lungsima koih le, phuphuk, guankik cihte hi lo. Lai a man na thei e, Laipianpan lai a na thei luai ta, amau hong tun mate. Lai na thei ta, lai na ciamteh thei ta lel ahih ciang kuamah na khem zo lo mate. Ci dan hi ta ti. Tua dan mah a Mikangte pen mizol mikhem dinga hong pai ci ziau ni. Inah ka gen theih zel, gam le nam vai khawng a zong ka gen theih zel. Mikangte hong khan tak ciangin i Tedim pau, i Sihzang pau, i Teizang pau, i Falam pau, i Khalkha pau cihte khawng tawh Topa Khuppina bai a, i pau i aw kaih zui a lai hong bawlsak ziau e. Tua hanga zong i gam le i nam pen kilemna om lo pah. Bang hiam cih leh Topa Khuppi hong lai bawlsak pen kilen kip nuam tek pah ahih cianga, aina, kilen kip nuam tek pah ahih cianga tua teng tawh kilem lohna hong tam to pah le lai ve tua ciang. Ko lai tua hi, ko lai a nei mah hi hong cia bul let pah ahih cianga maw. Khup Topate hong pai nai lo, hong pai ma khawnga ei mite pen Sihzang pai ta leh, Falam gam pai ta leh, Mizo gam pai ta leh, mate, Tedim gam hong kipai ta leh, i pau khat a kizang thei hi ziau. Hi le lai ve. Pau khat tawh kizang thei. Hua Manipur lam pai leng zong ei pau tawh, Khalkha lam, Falam lam ei pau tawh pau thei mang hi ziau. Tun Topa Khupte hong pai tak cianga lai hong bawlsak un, ko lai ka nei uh, Khalkhate bang amau lai Chin lai hi ci pah mate. Ei Zomite sungah Topa Khup hong lai bawlsak ABC lai pen ei lai hi ci a len kipom pah. Ko lai pianten bel Zotual lai, Pasian piak lai cian en lai a nei hi hang, i gam leitang tungah lai a kinei hi cia, a ki okay mahmah hi ziau e. Mikang lai zong kideih se kei, Kawl lai zong kideih se kei, Mizo lai zong kideih se kei maw. Zotual lai pen a om hi ci pen a kitel lai. Tua pen gam le nam i minam picing i hih nadinga gam le nam sungah lai neih a kul veve. Khat zong ahih manin tu laitak i gam party MP te bangin Zotual lai khawng hong deihsak het lo uh hang, mipilte in deihtaka na ciamteh lele maw. England ten, Zomi ten lai nei hi, hi ta hi ve. Mate, UN in ah na ciamteh khin. UN in ah Zomite sungah khamtung mite in lai nei hi, biakna nei hi, cia na ciamteh. Ei tu lai MP te in ah bang, Zogam pen Khristian gam suaksak ding, Zogam pen ABC lai tawh puah ding, mate. Pasian in hong thei e, tunga pan hong thei e maw, tunga pan hong thei. Pasian in na lungkimsak kei uh leh cikmah hun a na geelna tangtung lo ding. Zogam Khristian suaksak ding na ci uh pen ka theihkhelh kei leh 2000 kim khawng pana, Ginkam Lian i gen khawng pana ka tel mahmah hi ve maw. 2010 kim, 11 kim a Zogam pen Khristian gam suaksak ding, ABC lai tu dong a puah ding, Zotual lai mangsak ding. Zotual lai mangsak ding, lai pian mangsak ding. Zahsena Khristian Zogam Zomi sungah gam le nam makaiten tua ve i ve tawh na gamtat uh pen ken hong thei e maw. Ken hong tel peuhmah. Hi na. Cihnopna ah Pasian awikai lopi in a gamtat ding hi lo. Zogam pen Khristian gam hi ngeingei lo ding, ci pen tel ding. Zogam pen ABC lai zat nading hi zenzen lo, en zong lai nei khin. Khristian hong tun ma a lai pian Pasian thu om khin. Lai pian Pasian thu a om ma a lawki dawi thoih dawi biakna om. Dawi thoih dawi biakna khit tak cianga dawiten tampi mihingte hong that thin ahih cianga mate, Pasian in a mihingte hong hotkhiat nadia Laipianpa hong teelkhiatsak. Laipianpa hong teelkhiat khit tak cianga Laipianpa in dawite hong hawlkhia. Dawite tawh kum 8 sung kidem, kum 8na, kum 8 a zawh tak ciangin ah Pasian in ah ei vantung mite in zawhna, mate, ei vantung mite in ganhing gen loh miksi tho vai that lo hi hang. Dawite in tampi hong that hi. Tua ahih ciangin dawite na hawlkhia ding hi. Dawi hawlkhiatna thu pia, dawi vanglian a lian pen pusa pan kipan a neu pen dong ka phiat hi. Dawite in dawi, Laipian Pasian thu in dawi kibia lo, dawi kithoih lo, dawi kihawlkhia, dawi kithat thei, dawi kihawlkhia thei cih pen tel ding maw, Khristiante na thei ding maw? Na thei ding, na tel ding maw? Inah Zogam ah bang hanga Khristian hi zang bang hang phung hiam cih tak ciangin tua hun kim pawl in ah mate Khristian a suak lo peuh kumpi na semsak lo ding cih zah dong a MP te ahi zong, sangsiate ahi zong, Khristian te ahi zong tua bang a na uk uh ahih cianga Khristian kisuak, kisuak, kisuak in ah Khristian sung pana mipil misiam tampi tak hong om mah hi. Mate, mipil misiam tampi a om hangin ah micim misiam tam lo leuleu. Hilhkikna, hilh theih, hilh pilna, laitan pilna, hilh pilna, zol pilna, khem pilna ahih cianga tu laitak Zomi Zogam sungah mipil misiam tampi om, mipil misiam mitei tampi om i ciang a kizang thei kuamah om lo mate. I gam le i nam a dinga tampi tak MP om zeizei mate, amau le amau zong kitawng ziahziah e mate. Zolna le khemna le angsung theihna tawh khangto uh, tua dana amau kizol kikhem uh ahih cianga mate, angsung thu theihna, kiliatsakna, cihte pawl tawh na kizol na kikhem un tua banga amau na khangto uh ahih cianga mate, Khristian suak lo peuh zumna semsak lo ding ci hi tak photphot ahih cianga mate. Tua ahih cianga Khristian suak in ah, a pil tawh pil lo tawh siamsak mate, mun le, min le za pia mate, min le za pia to hi lel, upa makai tampi tak piangsak. A tua teng tuna en le hang upa makai tampi tak om, milun milian tampi tak piang. Ahi hang a sepkhiat thei uh bangmah om lo. Pilsa teisa i sakhang i khantoh nading Zogam leitang tungah bangmah om lo. Kemau teng mah kitawngtawng, sum a pai deihna, a min le za deihna tawh, angsung thu theih nopna tawh kitawng ziaizuai hi lele Pasian lungkim lo e ken. Mate, Moses paupau le Pasian lungkim lo, Pasian zia tawh kalsuan lo na hih manun, hih banga buaina om cih pen tel ding e maw. Tua tak ciang 1953 kum maw, khawnga Khamtung gam khempeuh ah CCOC cia a kiphutkhia. A tua teng bangmah a Khupto pate Zogam Khamtung gam hong kah tak cianga amau zolna khemna vive tawh, angsung thu theihna ding vive tawh mate, ABC lai hong bawlsak mah banga, ei pau awkaih tawh hong bawlsak mah banga, hong khen mah bang ua mate. CCOC hong kipuan ngei inah hong kipawl henan sam hong lawp lo peuhmah dan uh ei ve mate. CCOC gospel bang ka khua khawng uh hong pai ngei e, ka neu lai a ken thei e. Inah hong kipawl henan kei sam. Zogam a Khristian a hong tun limlimna thu a zong pen Laipianpa zong na zol na khem pah phot uh, sum le pai tawh na zol na khem pah phot uh. Sangkah siamsin pilsinna zong Khristian nong suah kei uh le kumpi na sem lo thei lo ding cih khawng tawh na khem na zol pah phot uh ahih cianga, a tu dong mahmah a, a Khristian teng tua i cih CCOC 1953 kum khawnga ki-uitui liailiai, a kibawm liailiai inah, a tua a mipil a misiam teng mah a Khristian sung pan Khristian na suah kei uh le kumpi na sem thei lo ding, min le za nei lo ding, thei thei lo ding cih tak cianga Khristian mah na lut pah henan inah, tua Khristian na lut tak ciang a pil a siam teng mah a Khristian sung pan hong khan tak cianga, a CCOC 1953 kuma kiphut bang pen kum 2000 tak cianga bawng ek dek kek bangin a tai kek mang, ZRA le te ek teh liang tai ci dana tai kek mang, kikhen kek mang mate. Nuihzak huai zo a up huai lo zia, Pasian zia hi lo na kitel lo mahmah ka sakna hi. Tun ciang bel a Pasian thu um lo mahmah kihisak kei cianga bel, ahi lopi zong ahi mah, tua ci tua ci cia online a thuthang tampi tak om in, bangci ding a, a uphuai lo tata pen uphuai theihtheihna khawngah a la zong pawlkhat om lai ta lailai ciangah mate. Dena i cih dana a sia pen zong khat a dinga a pha pen na hi zel e. Gentehna guta siam mahmah khat pen khat a dinga hoih het lo mahmah napi ahi hang guta siam mahmah i cia khatin na pakta mahmah, khatin guta pa pen na mudah mahmah in khatin a guta siam pa pen siamsa lo mahmah cih bang dan i mate. Tua dana Pasian in inah ko Laipiante Pasian kammal sungah Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin. Aina, Mangmuhna 39na sungah Pasian in 29, Mangmuhna 29 sungah Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Pasian in ama vangliatna tawh thupha hong pia nuam. Hong pia nuam ahih manin dawi biakna na hawl, dawite na hawlkhia ding hi. Mangmuhna 29, a neu 3, 4, 5. Mate. Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawite na hawlkhia ding uh hi, mawk ai ve. Dawite in zong hauh theihna, pil theihna hong pia hi mawk ai ve. Dawi thoih leng maw. A hiang ko Laipianten tuate deih lo. Dawi hong piak deih lo. Tulai khangno khangthakte ni thei tam maw. Pheisam i cihte khawng, pheisam neite cihte khawng, ko neu lai khawng, ko hun lai khawng, ko ciangciangin tel mahmah ding. Kum 40 tungsiah in bel tel mahmah lai ding. Pheisam siam nei i cih khawng, dawite siam. Dawi vangliatna. Nidanga Thangho le Liandote ina, Thanghopi in a nik a sin cianga tangtang mimtang kia ziahziah in a nek ding om cih dan e. Dawi vangliatna ai cih khawng maw. Tuan gentehna, mipil nuam khatin, mipil nuam khatin ai zang, ka ai tawh hong pilsak in cih nop, cihna khawng. I nat i satna pen ai zang, dawite va bia, dawite va thoih, dawite in sasin salungduh, mate huaiham ahih cianga nek le dawn ding nei lo ci mai ni. Dawite in hong simmawh nuam ahih cianga dawite in i thoih theih nading, i biak theih nading a ei tunga nang sem ina, en dawite zu le sa tawh va bia va thoih ina ei hong damsak cih khawng om ai ve. Aina, dawi vangliatna tua bang khawng om. Tuate zong ka theih ngei maw. A lawm ngai, lawm ngai ahih cianga zi dinga deih lua ahih cianga bum thei ai theite kianga pai ina, hih tawng kitengsak in cina kiteng. Na ke kiten khit tak cianga tua a zawl ai pen, a tua a bum ai a zangpa ci ni, a zi khat hi ci gen pak leng. Pasal khatin numei khat ngai, zi a deih, tua pen bum thei ai theite kiangah ka zi hih tawng kitengsak in cia bum va thoih. Kiteng takpi. Kiteng takpi ina, tua kiten khit, ta khawng a neih khit uh cia a zawl ai pai, a zawl ai koih kik ci ni, pia kik ci ni. Tua bang, tua a kiteng zong mi om ai ve, khen thei kai ve, tun dam lai ai ve, ci bang dan. I deih i sap khat peuh zong dawite kibia, dawite kithoih in dawite tung pan zong kingai. A hiang ko Laipiante in dawi vangliatna deih vet lo in Pasian vang, Pasian kammal ko bulphuh e. Mangmuhna 29 sungah Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna na hawlkhia ding uh hi. Dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Dawi vangliatnate ko kisam lo, zolna khemnate ko kisam lo. Pasian vangliatna tawh ngah ding, sang ding, ne ding, nunta ding, khangto ding. Pasian hong piak vangliatna bek ko a lunggulh. Tua mah banga Pasian in bang ko kiangah hong ngen, lungsim takpi ka deih hi. Sasin salungte, sum le paite, a neih le lamte tawh va biak va thoih kisam lo, lungsim takpi ka deih hi. Ha ha, very good. Lungsim takpi piak mana tu ciangah Pasian i hong ompihna vangliatna pen kei mimal sung, kei innkuan sungah tampi tak ken na tel khin, na tuak khin, na sin khin e. Na awngmin mahmah khin e maw. Ci hi. Ci hi na, tua thute i gen ciangin Khristian ka up het lohna thu hi. Hong kizolzol, hong kikhemkhem mai. Na tate hong kikhawmsak in, na tate Sunday school hong kahsak in, Laipian no pawlpi sungah mi na tam uh hiam, khangno na om uh hiam, na tate hong lawm ngai ding hi, ko ate tawh kithuah le nuamsa ding hi, lawm nei uh hi, uh hi ung, ci bang dan a. Hong kizolzol, hong kikhemkhem e maw. Tua teng pualah a pian ka hih cianga na theih nadingun ah ka up lohna ziate hong gen ing. Ko Laipiante Pasian thu zuihna, nopna dahna, gualnop ding, mipi pawlcing ding, nopna khawng tawh ko Pasian thu a zui hi lo. Nopna, lungnopna, gualnopna, leitung mitmuh gualnop nuntakna tawh a nungta ding hi leng, Laipian Pasian thu sungah ka om loh nak sau vei lo ding. Mizo gam zong zin, Kawl gam zong zin, ka om omna ah Laipian a om hi lo. A hiang kei khat kia sing bang po tiltel e. Tua ka po tiltelna, simsing bang ka gilna pen tu ciangah Pasian vangliatna pen ka dinmunah, ka munah, ka inn sungah, ka nuntakna sungah tampi tak ken na thei khin. Ok? Tua ciangin ah hong zolzol hong khemkhem se lo ding. Ken note sang Pasian thu thei zaw. No Jesu thu zui-a Pasian thu hi cia, Jesu in Pasian ahi hi cia Khristian ki-umsak mahmah nangte nangawnin no Jesu thu kei i theih zah thei lo lai dih uh cin. Ken i a ciamte ken thei e. A uphuai lohna tampi tak om e. Vantung gam ngah ding, i sih ciang vantung gam ngah ding cici pongmawk na ngah ding uh le na ngah loh ding uh zong na theih nai lohpi uh. Vantung gam thuap bangzah ngah ding cih zong na theih nai lohpi uh. Ken thei hi veng. Khristiante a tun nading thuap thumna na Lai Siangtho bu uh a om lo maw? Lai Siangtho bu zong na sim ngei lohpi uh. Jesu in tong hon khiang gum khiang tan kia sisan tong tan cih bek thei maw? Jesu in Pasian ahi cih bek thei. Zumuai se. A tun nading zong thei nai lo. A si khat om peuh leh vantung gam tung ding, vantung tung ding. Koi lai mun tung ding cih zong thei lopi. Vantung na Lai Siangtho sungah thuap thumna ki-at. Na sim leu cin, a vekin sim leu cin. Tua takteh Jesu in kha nei lo. Lailui khua ah tapa han ci-in ah Jesu a taksa Lailui gamah kivui lo. Jesu pen a taksa pumpi tawh vantung gam kah ci hi mawk ahih cianga a kha pen Lailui gamah kivuisak hi mawk ahih. Jesu in kha nei lo hi. Khristiante Lai Siangtho bu sungah ki-at ci ahi ve. Ken tua pen ka theihna pen 2017 kuma kei Iowa om lai. Tua ka nuphalpa Thangpi le Zangte maw, tulai tun zong Tulsa om in Seven Day mah hi na. Zingsang khat, zingsang nai 9 kim pawla amah lip ong, Facebook ong tu in ah, tua Jesu in kha nei lo hi cihna lai ong sim kha lian e, ka Facebook et tawh kituak lian ahih cianga. Jesu in kha nei lo hi, cin tel takin hih lai-ah na ki-at hi, ci lian ahih cianga. Kei zong comment pah. Kha nei lo i hih leh zan i mang ciang, zan ciang mang nei thei i cih pen bang ahia leh ka cih leh a Facebook khak, a Facebook a a lip khah pen phiat kik kai ve, na thei na, na thei uh na, na theina bang ci kha zaza. Khat tawh a kiho kei bang dan khat a na theina kici. Tua laitaka ka nuphalnu, ka u don uh, ka nu don uh in zong thupi luai hong zom to sem, hong zom to zelzel lo ci a comment lai ei ve. Ken tel peuhmah e. Tua ahih cianga no Khristiante in Jesu in kha nei lo hi cih pen teltakin ki-at hi, hi lai ahih cianga na tua Lai Siangtho Jesu in kha nei lo hi cih pen sim kha nai lo na leh hoih takin sim lecin mu ding na hi ve maw? Tia Seven Day te sungah om ahi ve, Seven Day te laibu sungah om ahi ve, a Holy Bible sungah om ding ahi ve. Ka nuphalpa tun dam lai a sim ka zak siset, ka mittui ka mu ahi. Tua ahih cianga no Khristian ten kha thu khawng na pum gengen pongmawk uh hanga na Jesu in kha nei lo ci, na kha tun na ding zong na theih nai lo pi uh. Ka nui bangza. Tua tak cianga, tua tak cianga hiah a si khat om tak cianga lei sungah kal nih khit bang cianga na Lai Siangtho bu ah om hi lo hiah. Kal nih khit tak ciangin van panin pengkul hong mut, pengkul hong kimut dinga, pengkul gin i zak ciangin vanah i kah ding hi cih khat zong om hi lo hiah. Kal nih, Kal nih khit ciang van panin pengkul hong kimut ding a, pengkul aw i zak ciangin van ah i kah ding hi. Ahi na ci khat zong om ahi ve maw? Ko phuai. Tua a kal nih khitte zong a vantung gam a kah hi phial leng zong a kal nih hun sung pen lei sung mah a kivukcip ding. A koi a om ding ahi tam cih khat zong bel maw, a lungkham huaipi khat, ci khat. Tua tek ciang a Jesu Salem khuapi ahi na. Jesu Salem khuapi ahi na. Jesu pen Jesu Salem khuapi tawh hong kum ding hi, hong pai ding hi cih pen zamun simsim kai ve maw, a beisa kum hunte. Jesu pen hong pai kik ciang, hong kum kik ciangin ah Jesu Salem khuapi tawh hong kum ding hi ci maw. Jesu Salem khuapi pen vantung a om na sak uh leh, ua, Israel gam ah om ahi ve leh, mate. Jesu Salem khuapi ua. Tua Israel gam ah Jesu Salem khuapi pen vantung gam ah om ding khawng sa mawkmawk lo ding e. Tua Laipian pana a paikhia thusuak nga a kici, kamsang, siadaw, hing a kicite in zong, leitungah Siangsawn khuapi khat nei ve. Jesu Khristiante hong eng dan uh hinteh, vanah Jesu Salem khuapi om na cih dan uh a, Jesu pen hong pai kik ciang Jesu Salem khuapi tawh hong kum ding, hong pai ding na cih dan uh a, ya. Tua Siangsawn hih tengah USA ah laino bang a ki-umsak lua maw, a gengen khat mate. Tua pa te pawl maw, thusuak sang pawl, Laipian pana paikhia thusuak sang pawl. Amau bel hilhkik nang pai ci ven ah, ko ka Pasian thubu sungah hilhkik nang pai ding hi cihte bel om kei ven, amau bel hilhkik nang pai ci in ah, amau hilhkikna a pai pen bel, hilhkikna a pai a cih mawk uh bel bangci ding hia, mi that khawng a pai kik cihte pawl khawng hi mai lo dia, mi buan khawng a pai kik cihte pawl hi mai kha in bel um mai kei ve le. Hi na, ka cihnopna tua Jesu Salem khuapi, Jesu pen hong pai kik ciang, hong kum kik ciang Jesu le Salem khuapi tawh hong pai ding, hong kum ding hi ci a beisa kum diak lah bang hong thang mahmah hi ve. Tua dan a ya, Laipian pana paikhia thusuak pawlpite bangin Siangsawn khuapi leitungah a na nei uh e. Amau pai nading uh a vantung thuap 30na Siangsawn mun, Pasian gamnuam Siangsawn mun na hi lo zaw in ah, amau tun nading pen hia leitungah Siangsawn mun khuapi amau nei e, tua tengah tung ding hi lo dia. Vantung khawng a Siangsawn khuapi, vantung Pasian gamnuam Siangsawn khuapi a om e. Leitungah Siangsawn khuapi cih khawng om lo e. En, ei thangahna tawh i lampong mawk hi in maw, Pasian in hong sang tam, hong sang kei tam cih khat maw. Ken bel hong sang a um khol lo e i lai-ah. Pasian in ama mun a hua nei sa maw, ama gamnuam Siangsawn mun thuap 30na a nei in leitungah hong lamta dih khol lo ding. Ei ama gamnuam Siangsawn mun i tun theih nadingah Pasian in ah, amah ka thu siangtho le ka thupha hong zui un. Leitung mihingte zuih ding zat ding thupha a kicing ka tapa tungah kong guan khin zo hi, ci ahih ciangah mate ko Jesu te a thusuak hilh kik pai kikte kisam lo peuhmah e maw. Cih dan hi na. Hih bang ka gen ciangah Jesu thu pen ka up het lohna thu tampi tak om lai maw. Hi na, hih bang dana hong zol nuam, hong khem nuam dente pen, maitang sia nong zol, nong khem, nong gen lai uh le pen hih ka YouTube pen hong khah, hong puak lianlian ziau ding, ka up lohna thu hong gen hi ngei maw. Tua tak ciang om lai, kong gen nop mahmah pawlkhat om lai. Hih bai a ka khua uah alsi zi nei peuhmah pen alsi suah lo a phamawh sen dana om mawk uh ei ve. Tua dan mah a Seven Day te zong, Seven Day zi neih le pen Seven Day suah lo phamawh dana tuat mawk uh ei ve maw. Alsi zi nei, alsi na suahpih kei leh mihai ang ko uh hi lian ei ve. Seven Day zi nei, Seven Day na suahpih kei leh mihai angko uh hi lian ei. Ci bang dan in mataw. Hi inah kei bang ka tuah phat deuh ah na pu na pate zong Laipian panin ah RC tapidaw suak hi lo hiam? Ka pu ka pate pianzia ken tel e. A dik le a dik loh, a phat le a phat loh ken thei e, a ginat uh le a ginat loh ken thei e. Na thei uh na? Seven Day te, Seven Day zi nei tampi te Seven Day suak. Bang hang nang suak lo na hiam? Tua Seven Day a suahpih, Seven Day zi nei a Seven Day a suahpihte lungsim ken thei e, ken tel e. A um a zui hi peuhmah lo. A zum a, a um a zui hi peuhmah lo. A su ip lah lua zui. Khat pa bang ka theih hi ven. Tua tawh a Seven Day suahpih kei leh kikhen ding hi lian. Kikhen leh zi dang muh sawm lo, su muh sawm lo ahih ciang a tenpih zuihpih mawk. Gina lo lo mahmah. Seven Day zi nei a Seven Day a suak pawlkhat thei kai ve. Maw, a gina lo teng a zuihpih lele. Ken tel lua e. Ken nak tel lua e. Ya ka u, ka u mahmah zong a zi Seven Day mah, Seven Day suak. Tua Mexican ka om lai uh a Mualbemte Sia Khawm Cin a cihte nupa le Anlangte Thang Cin Mung, Pa Mung Thang Cin Mung, kai nuang pai. Ka u bang na pakta mahmah dan veve, na u tawh ko nuamtaka na om zihziah in maw cih dana ka inn uah hong zol nuam a, thu hong ngensak nuam a hong pai. Inn ah thu kong ngetsak deuh ia ci, kei kisam keng, ken zong kei a khom ngen thei, ken ci lele maw. Hi inah amau bang pen ka u na pakta peuhmah e. Ka u te nupa i zia le tong pen ken nak tel lua e. A gina le a gina lo ken tel lua e. Tua ih cianga hih thu kong gen nopna ah ka pu ka pate zong alsi a suak om, tapidaw a suak om. Ken tel e. A zi uh zawh maw, amau i upa zui maw, ken tel e. A ginat uh le ginat loh ken thei e. Seven Day zi nei, Seven Day suak khempeuh a ginat uh le ginat loh ken thei e. A dik uh le a dik loh ken thei lua e. Tua ih cianga kei bang tua teng tawh hong kikap inah hong kizol, na pu na pate zong tu ko pawl hong suak ve, nang zong hong tua ci ve, na u zong Seven Day hong suak ve, hong tua ci ve. A ginat uh le ginat loh ken thei. Ka mai-ah a sia a pha ken tampi na mu khin zo. Kei i ken mi gina lo a ka muhte nung ken cikmah huna zui lo ding. Ok. Mi gina lo a ka muhte nung ken cikmah zui ngei lo ding. Mai-a te cih bangbang cih tawh kei kalsuan lo. Ok? Understand? Cih pen telhuai e. Maw? I ka lawmnu bang Seven Day pana khangkhia ih cianga, Seven Day zuihpih lo ka ih cianga, a lawm a gual te bangin mihai a a na ko, hong kosak hi ken thei e, Mexican ka om lai ken thei e. Mihai aw. A na ci ngiat hi. Amau a dia ka zi mihai, kei a dinga zi hoih hi lel ahi ve. Aina, Pasian a dinga mi hoih ka lawmnu ahi ve. Kei a dinga zi hoih ka lawmnu ahi ve. A thei un na. No a dinga, no dawi khuak nei, dawi tawh kipawlte a dinga misia. Hong muh ka zi bang Seven Day cia, Seven Day zuihpih lo, Seven Day suahpih lo ka ih cia a pawlpi mite in mihai a ko hi lian ahi ve. Ka nupa uh a mihai, kei bang muhdah cih taka hong muhdah uh hi lai ei Seven Day ten. Ka zi bang mihai a ko uh hi lai ve. I nuih bang zai mate. Ci hi na. Jesu thu ka up loh zia. Mi i cih bangbang. cihte, ei i nuntak le ei i kalsuan zia ah koici bangci cih pen i mai-ah i etkak ding tampi om. Maw. Tun ka u bang Seven Day suak in ah, ka u bang Seven Day suak, na ute ko tawh nuamsa mahmah, tua dan hi ve, i ut theih nading khawng ngang zol. Ken ka ute pianzia pen nak tel lua, nak tel lua. Ken pakta vet lo. A hiang a tamzaw piten pakta, Seven Day suak ka hih ciang a amau bangci dia den a i cih dan a, guta siampa zong kipakta. Mate, dawi vangliatna tawite zong kipakta i cih dan. A sia khatpeuh a hoih lamah a la mi tampi om hi i cih dan a. A gina lo tata, a pahtawi, a nuampih mi tampi na om. Cih dan hi lele maw. Ka u bek hi lo, tampi mu e, RC zi nei, Seven Day zi nei, tapidaw zi nei a, tapidaw suahpih, Seven Day suahpih, RC suahpih, ken tampi tak mu e. Bek mi gina lo a ci ziau e. A hiang no a dia mi hoih e. Zol zo khem zo no lamang kai ciang a matate. A hiang ken a gina tu le a gina lo ken na tel lua. Dena ka cih dan a, nong suahpih kei le, ko pawl nong lutpih kei le kikhen ding. A kikhen ding uh lau, zi dang muh sawm lo, su dang muh sawm lo i ciang a, su la duh, zi la deih ciang a, va zuihpih haihai. Ci kha. Tua Seven Day te zi nei khat bang ken thei a. Ka upa a zui hi, ka zuihpih hi kei, a ci ngiat hi ziau e. Kei i up taktak pen bai a, Israel te i, Israel biakna cih khat hi ve a, Jesu tawh, Jesu a pa vet lo cih khat hi lai ve, Israel biakna cih khat a. Tua bang na om, tel mahmah e ken. Cih bang dan hi na. Hih bang dan khawng a ong zol, ong khem nuamin kuamah ong kitulmawh nawn kei lo cin ken ka up lohna tampi tak thei e. A kan lo na sak uh le ken a kan e. Tuma dena ka cih 2017 khawng pan tu ciang dong mah ken, bangci ding ia, a na etkak ngekngek e, ke a sa a etkak ngekngek e. Mi i gamtat zia, Pasian thu, ko Laipian Pasian thu le Khristiante Pasian thu ci pen ken etkak ngiatngiat a. Maw, hih ko a Laipian Pasian thu val a a kicing a kician ding om vet lo. Tun en ve ua Khristiante Lai Siangtho buthak bawl nuam a tu nung deuh a meeting kah teng bang Facebook ah hong kipost kei ven maw. A Khristiante mah man hih puahpuah hangin kilem lohna tampi pen puahpuah kul kei ci lel ai ve maw. Pasian thu khawng pen ut banga puahpuah ding khawng hi zenzen lo e. Pasian thu i cih pen Pasian thuman taktak hileh a deihna teng pen kitel khin ziau. Tun Pasian thu man ahih lohna, Pasian thu ahih lohna, mihingte in puahto, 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 Pasian thu hi, Pasian thu pen mihingte in puah thei. Ka cihte behlap thei. Pasian thu pen mihingte in behlap thei. Pasian thu pen tua hi zaw dih ve aw. Mihingte i deih kaih ziau. Mute. Tua dana ko Laipian Pasian thu sung pan thusuak hilhkikna a sang ci ni. Hilhkikna ang pai cia lainote pawl bangin um mah man hilhkikna ang pai kik ciangin ce. Tua ka Pasian thubu sungah Pasian kammal teng bang amau tua Khristiante dana, Pasian kammal lopi pen amau Pasian kammal cih dana, Pasian thubu sungah Laipian Pasian kammal ahi lo amau i phuahtawm laimal khawng tampi tak hel ta uh ei ve, Khristiante ong eng zel uh ei ve maw. Tua khat hi, Khristiante ong eng uh maw. Pasian, Laipian Pasian kammal sungah deih bawlin, deih kaihin, a valin na bawl, na zang kei ta un, ci om ei. Pasian kammal pen kinakcin lua. Laipian Pasian thu sungah maw, kammal kinakcin lua. Bang hang hiam cih leh singkung tawh kibangin hiang a nei hi. Pasian kammal pen eite in deihkaih a Pasian kammal hi ci a, ei lai-at tawm mawkmawk khawng pen Pasian kammal hi ci zenzen ding hi zenzen lo. Pasian kammal i bulphuhna tungtawn a i gen, Pasian i muan i belhna thu, Pasian vangliatna thu i gen ding, i sut ding, i zuih ding. En Pasian in tua ci hi cin, ei i lungsim thusuak khat teng ta i te mawk kaih, kaikhawm in, at tawm, at tawm in, a sau veite Pasian kammal hi, Pasian in ci hi. Cihte pawl khawng ei mawk phuahtawm ding hi zenzen lo. Pasian in ei phuahtawm ding a, Pasian thu in ama thu zui ding a hong, a tapa kamsangpipa tungah hong piak hi zenzen lo. Laipianpa le Pasian kizopna sungah kinak cin lo khin ta. Maw, singkung tawh kibang hiang a nei hi, tel ding hi ziau. A neng a tawng a, hi ci gen pak leng, sikkeu tawi o, an suak o, an ne o, hai inla, valh inla, na ekin tha o, cih zah ciang dongah a neng a tawng a at kul peuhmah lo Pasian kammal pen theih ding maw? Tua ka gen dan na telsiam un a, heu sikkeu tawi o, tawi inla na an suak o, suak inla ne inla, na kam ah hai inla, a zante valh inla, valhsuk inla, na ek na zun in tha o, cih ciang dongah a neng a tawng a gen ding, Pasian in hong gen ding na sak uh leh hong gen ding peuhmah lo. Ngaihsut theihna khuak hong pia mihingte, ngaihsut theihna khuak hong pia ahih ciangah Pasian mi siangtho, Pasian tate hi khin zo ih cia Pasian in ah i tel theih dinga, hi tom, Pasian kammal pen a tomkim cinga Pasian in hong pia hi ziau ahi ve. Singkung tawh kibangin hiang a nei hi. Pasian kammal khat pen maw, nuntak theihna dia lampi tampi tak om ahi ve. Ka piansaksa nate a uh ka zek dingin mihing ka piangsak hi. Ngaihsut theihna ding khuak kinei, muh theihna ding mit hong pia, sep theihna ding khut hong pia, gen theihna ding kam hong pia, nek theihna ding, nak nading, huih dik nading, nuntak nading a kicinga hong pia. Tua ih cianga dena i gen dana Pasian kammal pen hawmthawh pongmawk in a, en puah tawmtawm in a Pasian in ci hi. Phuak tawm in a, deihkaih in a, tua Khristiante in Lai Siangtho bu bangzah bawlna i tai a, a bu khatna bu nihna Lai Siangtho bu lui bu thak cih khawng na i biatbuat uh hi ve maw? Tua dana hih Laipian pana a paikhiate in a ka Pasian kammal uh pen na deihkaih uh e, Pasian kammal lopi, Pasian kammal i cih dana zek nu e maw, phuak tawm uh e. Tuate khawng pen Pasian awikai hi lo, Pasian deih lo. Pasian in a kicing thupha kong pia zo hi. Leitung mihingte zuih ding thupha a kicing nang tungah kong guan zo hi. Cih ciangah Kamsuan Mangte kisam lo, Jesu te kisam lo, Muhammad te, Buddha te kisam lo. Laipian Pasian tungah, Laipian Pasian tawh a kizom mite khempeuh a dia, Pasian thu siangtho a zui khempeuhte a dia, Pasian tawh a kizop a kikomte khempeuh a dinga Laipian Pasian thu sungah a tapa kamsangpipa tungah leitung mihingte i nuntakpih ding, zuih ding thu siangtho kicing nang tungah kong guan khin zo hi, ci-in a tapa kamsangpipa tungah na gen ahi. Tua ih ciangin maw, kim le pamate in a ko Laipiante khawng pen khat le khat bel kibang kei, kei bang hong zol nuam, hong khem nuam khawng in a kuamah hong kitul mawh se kei un. Khristiante bang pen tun Zogam leitang tung khawngah, mual sang ken sang khawngah, gentehna huah, Lunglen Kawl mual khawngah singlamteh khawng phut uh e maw. Tanglai-a i pu i paten dawi khawng a na biak uh, dawi khawng a na thoih uh cianga mual sang khawng, ken bawk khawng, suangtumpi khawng cih bang mate, singlianpi khawng cih bang mate, tua banga mi masa, tanglai mi masaten tua dana dawi khawng na thoih na bia uh e. Mualsang cih khawng maw, suangtumlian cih khawng mate, kenbawkpi cih khawng mate. Tua dan khawngah gamcing dawi om, mualsang dawi cih khawng maw, zang dawi, thuam dawi cih bang maw, ken dawi cih khawng om e. Ei ciangah tun, ya, ei Zogam leitang tung bangah khuakim ciat ah a ut utna uh ah mualsang tata khawngah, bai a Canada mual a ya cih khat om mate. Tua khawng eng uh inah mun sang sang tengah singlamteh khawng va ban but phut kawikawi, nunga bang Tedim kua kua ia le, Mualbem lamte maw, Canada mual ah thungen dinga pai inah tui kian sia cihte pawl khawng. Mualsang dawi cih khawng a mai ve, mualsang kibia cih khawng, suangtum bia thoih cih khawng om e. Lawmten mualsang tata khawng singlamteh phut uh inah tua tengah thungena pai cih khawng ka zak cianga, aw, tanglai a pu le pate dawi thoih dan hi mawkin, hihte pen bel dawi thuzui hi mai ve aw, a ci hi mai kai ve ken maw. Cih dan hi. Tua tak ciang ka gen nop mahmah le ka thukho hi den tawntung laibu nangawn ah ka ciapteh ngiat hi. Khristiante pen Pasian gam nuam siangsawn mun ngah lo ahihna thu kei i mimal i muhna hi, ka mang ka zala ka muhna hi maw. Denai gen dana Jesu a taksa vankah cih dan hi, cih dante pawl ka tak a ka mita ka muh bel hi sam lo. A hiang kei i muhna Pasian in hong musak hi, hong theisak hi, hong telsak hi cih pen kei i kha lungmuanna le kei i upna hi. Inah ka gen nop inah ka nu nu ka pi Dai Cing pen Pasian gam nuam siangsawn mun ngah lo ahihna thu. Ka pi pen Laipian hi inah a sih kuan ciangah alsi suak ahi ve. Ka manga ka muhna sungah ka pi pen uitalpi khatin kicing mawk ahi ve. Ka kiangah hong pai inah falong khat khawng gamla inteh hong neh phei ngam nawn lo. Hong neh phei ngam nawn lo inah uitalpi khat tawh hong pai mawk ahi ve. Tua hong pai inah bang gen hiam cih leh, Thanglun Mang aw, na masuan nawt in, ci inah hong leh kiksan, hong pai kiksan. Hong pai phei lai ka cih leh ut nawn lo mawk, hong neh ngam nawn lo mawk ahi ve. Thanglun Mang aw, na masuan nawt in, ci inah hong leh paisan kik ahi ve. Uitalpi in cing e. Tua uitalpi pen ka ngaihsut cianga i pu i pate in i mang i zal ciang ui i mang mat leh dawi hi, kau hi. Ui vom bang i mang mat leh kau hi, kau in hong pet ding, hong peh khak leh kau in hong pet ve. Ui vom in hong nek khak leh kau in hong valh ve, cih banga na ciamteh uh ahi. Tua ih ciah ka pi, ka nunu pen alsi sungah kivui inah, alsite sungah vantung Pasian gam nuam ngahna om lo hi, cih pen ka mu ka tel hi. Maw? Tua cianginah ka sungnu mah zong mangmat kai ve. Ka sungnu pen a ziat a vei ah ui, ahi a tak lamah, a mai lamah ui khat, a nung lamah ui khat, a vei lamah zong ui khat, a nung lamah zong ui khat. A ziat a vei ah ui, a nung a mai ah ui nih tuak in cing, ui li in cing. Ka sungnu pen ui li in cing ahi cianga, ka sungnu pen Seven Day a ki-umsak mahmah khat na hi inah, a Saturday amau i Nipi ni bang a na tang mahmah khat hi. Inah amah bang Seven Day um lua kisa, a neu lai peka a innkuan sungah amah kia Seven Day a tang suah ci lai veu ka sungnu maw. Ka zak khial kei leh tua danin na za ngei in. In Seven Day a ki-umsak mahmah hin ui li in cing ahih cianga ka sungnu pen ui in cing ahih ciang Pasian gam nuam siangsawn mun Laipian Pasian gamnuam siangsawn mun luah dek lo, ngah dek lo ahi lam pen thei ka ve. Dena ka cih dana i mang tak ciangin ui i mang mat leh dawi hi kau hi cih cianga dawi khut sung tung ve e, ka sungnu le ka pi dawi khut sung tung ve cin ka ngaihsun. Tua takteh hih dena ka gen Laipian pana a paikhia thusuak cih pen U Mang Neu i thuzuite amau bel hilhkikna sangte, hilhkikna ang pai cianga a sang cina amau zong pen ko Laipiante Pasian gamnuam siangsawn mun luah ding, tung ding, ngah ding a kisadan uh hinteh. Ngah lo hi, ngah lo hi cih pen kei i muhna hi ei, hong gen ning maw. Khatvei ka mang mah a, khatvei ka mang mah a, ka pa pen innpi sung khatah om inah, a tungah meipi tang lela, inn sung tang a ka pa omna tang lela e. Ka pa zong si khin e maw. Ka pa omna tang meipi khat tang lela inah ka pa omna. Tua tengah pen tua ka U Mang Neu uh mate siangsawn a phut hilhkikna a sang, thusuak a sang pa ci ni. Tua pawlpite ka pa i pano le a ni, a ni no ci ni. Ka pa i pa sanggamte ci ni. Ka pa i pa sanggamte. Ka pi Nial Ngaih, kan pan pen Ni Nial Ngaih ci, ken Pi Nial Ngaih ci. Ka pan pen Pa Thang Sian Lun ci, ken Pu Sian Lun ci. Ko a kibawng khat e, ka Pu Sian Lun te, ka Pi Nial Ngaih te tawh ko a kibawng khat. Tua ka Pi Nial Ngaih le ka Pu Sian Lun zong si khin e. Tua ka pa omna innpi sungah ka Pi Nial Ngaih le ka Pu Sian Lun pen a pai nuam a, a huang kiu khat ah ka pa omna inn ci leng maw. Tua a kiu pana, a huang kiu pana ka pa pai, ka pa omna a lut nuam a, a vang zong kei uh e. Ka Pi Nial Ngaih le ka Pu Sian Lun in a unau, amau unau e, unau laizom e. Pi Nial Ngaih le Pu Sian Lun maw, unau laizom. Khuapih ten bel thei din, khuapih a thei lo, khuadang ten thei lo ding na hih ciang ua tua gen e, unau e maw, ka Pu Sian Lun le ka Pi Nial Ngaih. Siangsawn a um lua e, U Mang Neu thu a um lua, thusuak a um lua, hilhkikna a sang lua e. Laipian pana a paikhia e, hilhkikna sang pawl e. A sih ciang ua vantung gam, Pasian gam nuam siangsawn mun khuavak sung ngah dek lo ahihna mu kai ve. Ka pa omna meipi sung tang veva e. Tua pen ka pa omna pai nuam uh inah a unau ua a vang zong kei uh e. Ei, a bang nei ua no tua dana na om bangci dia, ganhing dana, ui dan vok dana, ka pa omna pai nuam inah bawk uh inah, ei lam i neu lai khawng a, daikawm khawng a, zusa i zon dan khawng pian dana, a vang zong kei uh e, ka Pi Nial Ngaih le ka Pu Sian Lun in ka pa kiang pai nuam lua ih cianga a vang zong kei uh e. Ka mang e. Inah, a bang cia no tua dana om kei nei ua ka cih leh, na pa kiang pai nuam ong ci e. A pai nuam hi leu cin, no lam pial lo ding hi uh teh, paikhia un cinah ken hawlkhia e, lehtai kik uh e khuamial lakah. Ka pa omna pen vak e, a tua ka Pu Sian Lun te om lohna pen a khuamial e. Hih ci ngaihsut pak leng, khuazana i inn sunga meipi i vak, mei i tansak dan tawh kibang ziau e, ka pa omna maw, tang lela e, a kim a pam teng mial mang e. Tua a lakah ka Pu Sian Lun te om e. Tua ih cianga Laipian pana a paikhia U Mang Neu thusuak ngahna, thuzui hilhkikna hi cia a sangte pen Pasian thu siangtho zuihna hi lo ahih cianga Pasian gamnuam siangsawn mun ngah lo hi. Pasian hin lo dam lo tui a tawi uh ang, Pasian lungkimpihna hi bek lo hi ci pen mu kai ve. Pasian gamnuam siangsawn mun ngah dek lo. Ka Pi Nial Ngaih le ka Pu Sian Lun bang nak up lua e, hilhkikna nak san lua e ve. Pasian gamnuam khuavak sung tang lo mu lo pi uh. Ci e. Tua tak ciang ka tawp nadingin nungin zong hong phosi zelzel khin ta hi, kai ta ve, hong gengen khin ta. Lai Siangtho, Lai Siangtho bu, Holy Bible. Khristiante pen kei a dinga kimanphatna bangmah zang khat zong om lo. Maw, nunga zong ken gen khin. Thum vei li vei bang post khin ding kai ve, gen khin ding kai ve. Lai Siangtho pen ka inn sungah om tak ciang buaina, Khristian ong lut ong tum tak ciang, Lai Siangtho Holy Bible ong om tak ciang buaina, kitotna, kiselna om hi lele maw. Dawi vangliatna, ka tanu Muangsan tung bangah ka mangin dawi ka mu pa, kei dawite in ong tua cih ci kei mawk mate. A Lai Siangtho bu tungah tui siang tak, tua kipan dawite mu nawn lo cih hi maw. Maw, kimanna Holy Bible, Lai Siangtho bu, Khristian thu peuhmah ko a dingin ka kizat nading om vet lo. Kitot theihna, kisel theihna, kimuhdahna, ki-etsatna hong piangsak Khristian Holy Bible, Khristian biakna hi. Tua ciang Khristian Holy Bible Lai Siangtho bu pen USA gam a ninbung thei veu cin, ninbung golpite sungah tua tengah ka khiat ahi ve, kum khat val ta. Tua kipan ka innkuan sung nuntakna pen a nopcit dan, nopcit dan, nuam huai si e leng van thuap 30. Maw, kua kua in nong khem nong zol uh zong, Muslim ten, Buddha ten, Khristian ten, a tuamtuam in nong zol uh zong, mipil misiam ten nong zol uh zong, milun milian ten nong zol uh zong, ken ka Pa min phat ning, lamman nei khin ning. Vanglian pen Pasian thuzui hi. Pasian teelpa, kamsangpipa, leitung mihingte zuih ding thu siangtho, thu manpha, nang tungah a kicing takin kong guan khin zo hi, a cipa, kamsang lianpipa Pau Cin Hau nung a zuipa ka hi. Maw, thei, hong thei un. Hong thei un. Ka tun nading Pasian gam nuam siangsawn mun, kha lungmuanna a nei khin zo hi. Leitungah ka nuntakna kha lungmuanna a nei khin zo hi. Kim le paam tawh buai lo hi. Ka pute mah. Maw, ka pute. Laipian pana khangkhia uh ahi ve. Pawl dang khawng suah tak cianga, a pawl dang hong um lo mahmah zel un, Laipian Pasian thu pen hong nualsuat lo peuhmah uh inah. Ka mu punote khat bang, ka pianna uh Lailui a Laipian pawlpi beisak ding, Laipian pawlpi a bei nadinga a vaihawm hi mawk ahi ve. Laipian Pasian thu a bei nading a ci ngiat, Laipian Pasian thu Lailui khua om nawn loh nading cia a gel a hawm dan hi mawk ahi ve. Laipian Pasian thu a om nawn loh nading hi mawk. Tua bang dana kammal khawng pau mawk ahih cianga maw, tua bang a gen zawh pen a sau vei lo a, leitung hong nusia hi mai e. Kum 10 zong nungta nawn lo hi mai maw, cih bang dan hi. Inah Laipian Pasian thu pen ka cihnopna, Laipian Pasian thu sung pan up kei le paikhia lel ding. Laipian Pasian thu sungah khangkhia hi napi, khankhiatna a tulai kammal pau le melma inah gensia suk gensia to mawk. Laipian Pasian thu a bei nading khawng vaihawm mawk cihte pawl Pasian lungkim peuhmah ding hiam? Pasian lungkim peuhmah ding hiam? Tua cianga Pasian kammal khat bei ding sang leitung bei ding olzaw e gual aw, ci-inah la siam khat, la phuak siam khat in a na phuah mah bangin, Lailui khua Laipian Pasian thu a bei sak ding pa pen Laipian Pasian thu bei gen lo inah amah bei zaw hi, si khin hi, leitung nusia khin hi, cih khat zong gen nuam a ngei. Tua tak ciang ka punote khat mah, ka pa hong nusiat ciangin, ei pawl Laipian pana pawl dang a suak mah hi. Pawl dang a suak mah zong Laipian Pasian thu a na up mahmah khat mah hi maw, ka puno pen, ka pu khat pen. ka pa pen a hong nat mahmah sikuan ding a om tak cianga alsi suak un hong ci miau mawk kai ve. Na pa pen alsi suak leh dam ding hi. Gampi mat hi hong ci hiau e maw. Gampi mat hi. Alsi suak un, alsi suak leu cin dam lian ding hi hong ci na. Kei zong ei sin kham ei lungkham laitaka tuang cia Khristian peuhmah lai sina lunga ki om dek suai lo tuang ci miau vat tak cia ka hong suak in vuak sawm bek lai kai hi maw. Hi na. Ka cihnopna ah a tua banga i nat i sat tak cianga dam ding tua ci ding cihte pen leitung mihingte muh le zat kammal khat hi gige. Ina i si man takte tua hang hi, tua hang hi i cih zong bel a man zong om sam in cin, a man lo zong tampi tak om in cin. Pasian ina, Laipen Pasian ina bang gen hiam cih leh leitung na nuntakna uh taksa le na taksa pumpi uh le na kha uh kikhenkhiat ciangin ci ai ve maw. Si hong ci lo, kikhenkhia maw. Cina Pasian hong lak laitan ni a ciamsa mi pham loh pel maw, Pasian hong ciangtan a tun tak ciangin a kisi ci khat zong hi maw. Ka tua ka cihnopna, kong gennopna ina amah zong tun si khin ci leng alsi suak leu cin dam ding hi, gampi mat hi hong ci pa pen amah zong tun si khin. Tua le amah bang hanga si ahi a le maw, amah alsi bang hanga si ahi a mate. Alsi suak le dam ding hi, gampi mat hi hong ci se. Tua le amah bang hanga si ahi a, a cina a luna mah a si. Bang hang alsi suak a dam lo a hing tawntung lo hiam?